Hari udah pagi. Saatnya gue bangun. Aduh. Aduh. Kepala gue sakit sih. Aduh. Kenapa nih ya? Aduh. Gak enak ya? Aduh, kayaknya gue salah bantal nih kayaknya. Aduh, bener-bener nih. Aduh, gak bisa balik lagi nih. Aduh. Gimana nih? Ah, coba dah, gue jalan dulu dah. Sakit. Aduh. Pagi, kepala salah bantal. Sakit sih jalan nih. Aduh. Bang. Ngopi. Yuk, ngopi yuk. Warung Bantun. Ayo. Ngopi yuk. Warung Bantun. Ngopi nih, kepala gue nggak balik lagi. Kenapa kepala gue gini? Bantal. Bantal salah. Itu. Lu bangun tidur. Tidur tadi. Sakit kok. Lu mau bobok ini? Coba. Kita balik ya. Terus lagi. Ya. Lu. Gimana nih? Lu bangun tidur begini langsung. Begini langsung nih. Kok bisa ya? Bisa lagi tuh. Bantal. Ya gua kan ini. Coba gua kertekin. Coba, ayo. Aduh. Balik ya. Ini lagi. Ya. Tuh, karena tadi gua ngimpi. Mimpi apaan? Mimpi ini ya, ketemu cewek. Terus? Pas ketemu cewek, pas gua bangun, wah ceweknya cakep banget nih. Nggak taunya udah pagi. Lu ngimpi sama cewek ngapain sampai begini, sampai pegel-pegel sakit ya, biasa. Begini lu ya? Ah, kalau enak aja lu. Kok sampai begitu pegel? Tadi gua ini udah cewek cakep, ya kan di jalan. Nah, dulu gua kenalan gua pengen dia jalan. Di jalan juga bang pagi-pagi. Pas gua bangun pagi, pala gua begini jadi. Nggak bisa jalan, susah. Emang yang lu pakai bantal apaan? Gua pakai gituan tuh di belakang. Masa lu dituin? Coba gua lihat bantalnya. Tahu bisa sembuhin. Gua tinggal. Ayo, samperin bantalnya. Yuk. Samperin. Ini langsung nongol, buruan. Tahu. Apa yang bikin sakit sih? Aduh. Nih. Nih, tuh. Bantalnya. Ini bantalnya. Iya, ini. Oh, ya itulah. Lu ngapain temen gue? Temen gue ngapain, ah? Ya, lu di. Ini parah nih. Lu PO temen gue bikin sakit. Lu PO sama bantal. Dia ngobrol. Gua balas dia nggak salah. Temen gue lu bikin sakit. Dia nggak salah sih. Masa bantal di mana-mana. Ini kagak ngerti lah. Hah? Nggak bisa ngomong bantal. Tapi dia sudah bikin lu sakit. Tapi dia kagak salah. Yang salah siapa? Karena yang salah yang tanya. Ini tuh. Yang salah siapa? Salah bantal kan tadi lu? Iya, salah bantal. Cuman emang begitu. Salah bantal. Iya, salah bantal emang begitu. Ini jadinya ini nih leher gua begini. Leher lu digituin sama bantal kan? Iya. Mau tanya, bener kan? Iya. Mendingan lu lihat cari aja, cari obat dulu. Hah? Obat. Cari obat. Iya, biar tulangnya kretek gitu. Tadi kan udah gua kertekin, lu tetep udah gua kertek kanan, nggak gini, gua kertek kiri, lu begini lah. Pokoknya kali ini bisa dah. Bisa, lu gini-gituin aja ntar pasti bisa kertek. Berarti emang bukan ini ibarat kata itu, salah bantal. Ini tulangnya ini tuh, ini lagi. Udah itu cawat aja, cawat dulu obat. Buat namanya obat patah tulang, jadi ntar bisa pakai itu. Obat patah tulang. Iya. Taman mah ada. Iya, ntar lu olesin. Lu nggak bilang dari tadi. Ntar langsung klik gitu. Kerok. Ya kalau nggak bisa. Coba. Tuh, nggak bisa lagi. Coba patah tulang. Jadi cari. Nggak bisa. Serius lu obat patah tulang? Iya. Ini nggak apa-apa nih bantal. Bagus lah. Ayo, coba. Ayo. Aduh. Awas lu, bangun temen gua lagi lu. Oh, ini dia nih bang, pohonnya nih. Nih, buat nungguin leher lu dah. Sepetik aja ya. Nah ini getahnya juga bagus nih. Nih, tuh. Yang ada aja di. Nih. Nih bawa. Ini getahnya bagus nih, buat ngobatin leher lu. Ini gua, ayo. Ayo, sono. Ntar gua kerokin. Ayo. Bagus nih, bismillah. Koinannya ada lu, koinan. Nih, tuh, senji. Aduh. Koinannya ada kok. Udah, nih. Koinannya ada kok. Koinan. Tuh. Sini. Bentar nih. Leher lu sinian, madep sini. Aduh, nggak bisa, Ki. Sini. Tahu lagi patah nih yang tulang. Patah tulang salah bantal, dan lu ngomong gua salah bantal. Nih, patah tulang nih, Ji. Ini kalau salah bantal pasti ini Ji, tulangnya patah nih. Hitam. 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 Waduh. Lebih hitam dari kulit lu, Bro. Bujuk. Bujuk. Oh, udah mah masuk angin juga ini. Masuk angin. Iya. Masa masuk angin sama bantal? Baru bentaran udah. Aduh, mana nih? Bingung nih gue. Anjir. Aduh. Kulitnya ngikut. Itu ngikut. Emang gue apaan? Emang gue iguana. Kulitnya kekelet belum, gue ngeri. Aduh. Bolak dulu kakinya. Mana nih? Aduh. Kapan balik ini? Sabar. Sekali lagi nih. Kulitnya ngelet, Ben. Ngelet? Iya. Aduh dulu. Ini kira gue ular. Nah, coba. Bismillah. Aduh. Balik lu. Aduh. Balik lu. Aduh. Aduh. Enakan nggak? Aduh. Enakan, Ji. Enakan. Wah, berarti bagus, Ji. Manjur ya? Manjur tuh. Tuh. Wah, asik. Oh iya, manjur. Tuh. Wah, manjur, Ji. Asik, Ji, tuh. Ini serbaguna nih ya? Iya. Iya, tulang. Berarti kalau ada yang luka pakai getah. Iya, berarti ini di tulang tadi ini patah krek gitu. Sekarang udah nggak patah lagi. Ya udah. Ya. Tuh, getahnya tuh bagus tuh. Tapi Ji, coba sih gini, Ji. Apaan? Gue bukan patah tulang doang. Kenapa ya? Patah hati. Lu patah hati juga? Iya, patah hati. Patah hati mulu, kenapa sih emangnya? Patah hati karena cintaku ditolak. Gitu. Masa apa? Masa apa aja, Ji? Bener, gue bingung. Iya, tiap gue inian, tiap gue mencintai seseorang pasti udah tolak mulu. Makanya gue bingung, selain patah tulang ya gitu, patah hati jadinya. Sakitnya di mana? Sakitnya di sini. Ya masih di perut gue, nggak mungkin lah. Udah, Ji, karena gue udah sembuh, ya udah lah. Mendingan kita ngopi-ngopi dulu lah. Oh, Babancun. Iya, tadi gue mau ngajak lu Babancun. Ngopi dulu. Gue udah sehat nih, seger. Alhamdulillah.